Dowers ta cla pa un siguiente contienda electoral? Claro. Nos a primiti e pueblo cu nos ta akinan pa sirbi e pueblo. Nos a demostra esey. Partido avp tin un track record historico largo di cada bes cu nos a bini den na poder ta tin retonan hopi hopi grandi na e pais y awor akinan nos tin un reto hopi grandi, por ehempel, ta con pa restablece e funcionamento di husticia na e pais aki na e trece bek e confiansa ta un di e cosnan y ta un di e cosnan cu mi a traha riba e tereno ey den pasado. Pero tin hopi otro reto, e reto pa con pa bo maneha e desaroyo economico y e desaroyo ecologico, e desaroyo di medio ambiente, con bo ta balansa esenan hunto, con bo ta percura pa e probecho economico di e pais akinan no ta bay solamente na e saco di un grupo hopi chikito, anto un grupo of un hopi grandi ta bay di un grupo chikito y hopi bia un grupo cu ta ni necesariamente ta akinan mes, nan ta probecha grandemente di e placa. Anto mi ta kere esey ta cosnan cu nos ta bay wordo confronta cune den e luna nan cu ta sigui. Partido avp ta cla pa un bes mas bini y sostene hunto cu un grupo nobo tambe, pasobra nos ta realisa cu nos ta un grupo di politiconan cu ta e hopi aña den politica. E esey ta nifica cu bo tin hopi conocimento, bo tin hopi experiencia, bo sa con pa atende cu cierto vraagstukken, nos tin retonan grandi pa atende den Reino y na Hulanda. Men e experiencia t'ey pa haci esey, pero tambe nos tin e responsabilidad y obligacion pa guia e generacion nobo den e sistema politico y yuda nan pa nan tambe por bay carga un dado momento responsabilidad pa e loke ta e desaroyo y pa e e e con ta bisa e integridad y y dignidad di e pais y di su hendenan.